Tere, kallid vaatajad! Täna on meediasist Insikurmus üritusel reipalt koolipinki. Ja täna vaatame eelkõige, milliseid huviringe on Põlvas ja mis inimesed neist arvavad. Millistes huviringides käid sina? Mitte üheski. Käsipallis. Korvpallis. Korvpallis ja vahest harva võrkpallis kohe on. Jalgpallis, rahvastepallis ja showdantsus. Võrkpallis laulmas. Hetkel ei käi kuskil. Millistes huviringides sa tahaksid käia? Jalgpallis ja võibolla isegi muusikakoolis. Jalgpallis. Kergejõustikus. Ma isegi ei oska täpselt öelda. Käsipallis. Ma ei tea. Jalgpall on hakanud huvitama. Mis teid takistab? Laiskus. Käsipall. Ma ei saa sinna nagu kohale. Aega vähe. Lollise vaja teha. Ema ei taha, et ma käsipalli läheksin. Ajad. Aga kas teie arust on Põlvas piisavalt võimalusi huviringide jaoks? Jaa, ei. Tõesti on küll. Jaa. Ma arvan, et ikka on. No, ma arvan, et tõesti piisab. Millal ma hakkasin tantsima? Oi, see on päris kaua aega tagasi. 17 aastat tagasi. Mida te veel noorena tegite? Noorena? Nagu iga teine noorgi. Lollusi, sporti, niisama hängisin. Ja tantsisin. Millist sporti te tegite? Mulle meeldis kõik spordialad, põhimõtteliselt kergejõustikust kuni jalgpalli, korvpalli, võrkpallini välja. Mida sooviksite te praegu Põlvamaale huviringidest juurde? Midagi sellest põnevat, mida praegu ei ole. Et selline ala võiks tulla, millega üldse mida Eestis ei ole, nagu, et mida harrastada, et siis saaks Eesti välja liikuda. Ja. Kui palju huviringe täna umbes kokku on siin? Need peab pärast kokku lugema, aga kuskil üle 10. Kas teie arust on Põlvamaal piisavalt huviringe hetkel? Jaa, ma arvan, et lapsi on isegi vähe, nii et ühed samad lapsed käivad hästi palju huviringides. Et ma arvan, et meil on isegi piisavalt huviringe. Milliste huviringidesid käisid sina oma kooli ajal? Kooli ajal? No ikka veel käin koolis, küll ülikoolis, aga mina tegelesin 8 aastat ujumisega. Siis sõitsin trikiratast BMX-i, lõhkusin oma luid ja konte ja mitte me just 2 samasugust sõna ütlesin, aga muusikakool ja gitarr ja kõik need ka muidugi. No siis lihtsalt nüüdke üldine sport nagu ikka poistel käivad korvpalli mängimas ja natuke jalgpalli. Ja, aga ujumine ja trikiratas oli need nagu põhiasjad, mis ma neile ka tegelesin. Ja. Millal alustasid laulmist? Laulmisega, oi jumal, ikka päris ammu. Nii-öelda koori läksin ma 7-aastaselt Tallinna poistekoori siis. Ja sealt siis hakkas nagu, taksid tulema esimesed niisugused solistirollid ja hiljem juba puhtalt siis ise ja nüüd olen siin. Millised huviringi võimalus oleksid sa soovinud? Huvi? Ma olin suhteliselt rahul oma ujumisega, sest see oli nüüdke väga individuaalne sport. Ja see oli ainult sina ja mitte keegi teine ei sõltunud, ainult sina olikin. Et see, ma ei tea, ma olin nagu rahul. Selleks aastaks ongi reipalt koolipinki läbi. Tänan vaatamast. Õppisime palju huvitavat ja kohtumiseni juba järgmisel aastal. Tulvil oli pöörased seiklusi, suvespordin laagris.